Muini Femi One uria a Kenya meciragia ni mwena wa Heze Ndung'u ni aritie riu na agatheria ndeto icio. Femi One augite Heze ti babao no akauga ni amuhete gitio ta muini wa na hau gatene. Akenya mwena wa comment section makorwo makiandika na makiuga uu hena Lewis Ng'ang'a akauga uhoro wa kwihokeka ni ati ni ithe ni mwana wa mutumia wa mbere wa Heze tiga gukana thoguo kairitu. Hena Dennis Kigia Ndung'u akauga ungiona handu hena ndogo hena mwaki. Hena Cynthia Kirika akauga they look together. Hena Giosina akauga that's her dad but well. Guku ni kwa mwangi wa mohoro ngakorwo ngikuheana gitio kinene ukorwo ugĩsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ino itu.